bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigobiga baibuli Muligerere na kwarigarira naenda so murobiri obuwanjite bwo komenya okuya kebochenu no murobiri bwo bochenu asto kwanira ebintu wawa birengete obochenu rero muchitele kukwanira igoro ya family planning abasubati bali muri asenyo na bali mutari asenyo abasacha bali munyomete na bali mutaranyo family planning igetorengete twins noro murobiri ore aro kuchikwanira family planning ninde no munyagitari gaina musubati to kuchikwanya na nere ukoro kwa wini ucha kutebera nimo na ende ngai yako kolemeremo na ndamanya ko tutai family planning ni kyana ya romo wini karibu ase murobero lero ndizi tv tebyo murigeri ya nimo na ende ngai yako chiwapa ro kolerwa mbiya Janet mwanjo murigeri ndizi tv karibu nande se program yetu ya rero nje nkoro kuwini nyambeke ubuke a clinical officer registered Wakorega sigari ya man clinic sonika. Karibu se program. Karibu sana. Mwanjo murigere kwa ura kuwini obuogi. Ago kora ari clinical officer. Ukwanira twarengera ya rumurubiro ya family planning. Family planning niki? Family planning ne njero montara atumye kubanga. Abana mbarenga atagite kuchikonyora. Ngakiki atagite konyora umwana. Style kiata gitokonyora umwana eyo yokonya abantu kwebanga eso bugimo umuntu manya abana barenga konyora umwaka kiye konyora asikiata anyora abandi maybe ibintu biro bikumuzuya nagiye ko barokora na family planning irinde ya okay iyo family planning nengecho umuntu akweroberia na kwebanga nanga kiago chikonyora abana bono family planning iriga asikiya chirete aseki abantu bakanyorera abana twatwariyo kero mwaka gose ekerengera likia baiga bachagete family planning yabo no kerengera kibabwa abantu bachagete family planning ngoma tejane to kunyara mwana kira mwaka onya kurinda abana abuteko bangiya style yurarenda abana abuteko bangiya bakaranga bakorete gento kera regulate style y'abantu bakonyora abana nonya afya y'abana bari guciya babo nonyo umuntu yo konyora abana konyora ari chance yo kuba useful to the society taringa n'abana buka konyora kero umwaka yego igo kuba useful kero umuntu nakonyora umwana kero umwaka konyora ari at the nursing stage kirenga igo bono igo chiko okeya obokorera bwaye kujya se ibintu bindi ase kwagacha family gosase kwagacha ense like bono to kuchitwata ibunga kujenga taifa kabisa tarigo chiwo onyana igo family planning eyachite okoba yekyo mono na ande abantu bakona abana mono nabangiri yachita abana nabo ya tuno yitari ko taba family planning ne family yonse family no mugaka mwebanga yebo bono mbara bibari mono so muna no mugaka mbara bibawenta ko family planning omumina yego kiagera matuka yaiga okonyora abana batano nabagaka ngwente nabo bakora family planning asiki gwatebera umuntu nabona tumaite nero maito igweto bomigo gerakorera kamwana kari nero igwete samigire nero igwete nakiagwente guchangia se society yego nande chinchera cyo gukora family planning yechire mo friend y'uchisabangina inchiri chistyle chiri disposable chisabangina chire chinyingi compared to others ingo ikera torega abo torikereringa inchiri chiechiga igo bono ase gwatebire abangina mono nabo gwenerete totebe baba motu ase ogokora family planning chitaipunjira roro gose chingenjo au chyo gokora family planning esabangina bono gato chakire sabangina irenga chire nande inchiri chiechi chitaiputobate nechinyingi ntobate ibintu tokorokana long active family planning methods which are reversible ntobate barrier methods ntobate natural methods of family planning ntobate permanent methods of family planning tuchakire nacho
igabana ne sabangi no kadura ndi saba sachi asaba swati to natural nchiri chitu natural isaba swati ne gento tokuruga tima itinanda kebekeze kebusi kekurunga lactation no menori meto kero mo nanya romwana akawonki umwana for a period of 2 years to 3 years. That can be a form of family planning. Na kisquis mota ya bani nanga wonki umwana mfululizo never 6 months. Igo ne bwate kanete na family planning. You never natural method isaba. Iyo bono nero natural. Esa bani. Kero wonki umwana ingibono gigusuya to bamurito byagera bagatayariri kwa rure konyora umwana ogende kumira na kimwe no mugaka nabo nando konyora no after 3 months bono kubongi kuringi goko ogo kuri umwana ihomo nere ko cia produced erinde kwa bonki umwana bono ihomo nere ucia ko prevent to bamurito no ego ko ba mono musani no nyango ko mono musani okay igo nere natural method umwanjo murigereria Manye kwanyorira umwana method intanga nigosenjira ya muyo yokorinda toba murito igiye kurokunga okora family plan no kubonki umwana rioka igo kubonki natural ritari ko mitama bera kubonki umwana bigito munwe soro bera kabisa kungusa na nenjira ya iyo natural method inde esa bangana natural ne bono toche long acting method esa bangana ntobate review ko umuntu atanga ya 5 years ya 3 years which we call them jadel ne indi ko plan jadel ne yo kwenda for 5 years okubike rubega onyo yali bakoro ko implants the implant joint zine implant lakini nere ko jadel nere ko implant implant only ya 3 years jadel yo kwenda 5 years igo ebyo bone bakubike rubega iyo kubike rubega under the skin immediately under the skin ase ngosi gali sana kwa kiroro egeteka ya 3 years ebite bibiri ya 5 years but squeezing biro bya chiribini ebito bibiri ya 3 years bado kubika musiga ya roro 3 years when you free to engage in unprotected sex toko marito tutaraswa gochie method yende njirende ije yo kubekirwa nibwate obuya bwaye no bube bwaye obuya bwaye obumugwika mboringa nigento bekirega bwebite turi kunya gutumia style ndio turi kunya kunyunza terkera bitu nando bwaye bono burubunga ubobe ubwo bwaye number 1 ke bubikirega tiri go prevent sexually transmitted diseases chitwa kwa nande urwero mbora associated na hypertension everything drugs associated na hypertension mbire hormone they can lead to weight loss or weight gain nande na kunya ruhusu wate wa complaining na kuna vitu kana itu because of the hormone imbalance kirike wacha fluid ni everything therefore years is 3 years okay ni what experience hii nje side effect na nyorete na red twatebire yo korea gusonore ugoiteka ne yende na kero muntakora to family planning yo era hormone ebitebyo maite what hormone say abo konyaro develop into na frequency umutu kunya kwenda kisirenge abo develop into primera raiga bikuru kuna bata convince biribi que yo con mega we todo tan calf muscles y mayo mega yo ko stamina mega ya bono mucho todo stamina ni laiga eso ko gutu okay igo bono na bogo oparea sonore na bogo iteka na bogo twara hypertension na bogo twara chi bensecho yo ne implant igo enjirende nere bona twakurire ri natural yo kohongi twakurire implant twende mone enjirende tuwate indu kuna evire long acting bono tuwate indu kuna kopati nere ko te ko bwana tuwate ni ekoil tumanye nansinyira kopati ninge kumbe ne ekoil bona kopati ne ekoil itsamani nere method yerengi ya to encourage abantu space bakimento wate ire hormono
tubate hereditary hormone itote ana hormone ote hormone inde mate yendo tubate ke kurukuna na hormone dan hormone koileyu okubekero yabero mubiri jana tufutu urarusende tu tara na hakuna shida na hukuru tunoweka na wewe tie style kwa na hukuru una bubu ya kwa mweka hukuru mtie na hukuru hata na bora acha lakini na vera at maximum 12 years igo bono ekoirie ngaye kobe ekoirie one tukubike senyumbele mwana moto usitwanye beka yate nega yatanga bono lige na ndiri kumirana na nama ni operation go say something that is more no painful actually the procedure that could last more than 15 minutes got the nerve painful a slightly painful akei go to yani akei go tika gere tiko zene we ogoruguri kero konya umu okay igo ekobeku wetera sense ogori go muswati go musi yachi abeku mari bona yachi okay igo twarorire natural yoko wange twarorire chimpla twarorire bono ne koidi imana abaswati tore pa ende bana sabaswati tubate chindetera tiriya ko nkira rito aho tumia kara rito ko chira ko nyumukara ko wange chira ko nyumukara tar ko wange ese bari banyorera abantu muntu maute bafite sote bana ndahete utumia chindetera nchena chinacho ro na family plan eto kumwiri friend ndimo ko eri ndamo tachi usi ona chichi ko kuna progesterone only pills akonyukira rito for one cycle alafu ando nando mutinyude bakenga kiara veridi ndaba mutumia le mutundina ayo ende kero tari ko gonki ekorukunga combined oral pills neronde yonde ilikara rito nelirendo montakonyu once riria unaneno kimobere no musacha eribone ko emergency pill hereditary family planning hereditary family planning iyo ni emergency pills lakini abantu banye chenjiri bakare konye kora family planning lakini eri ni emergency pill iye kurukunga banse kunya abuse ehewa bono chinjire chiga twatebire ni isatu yabuye chindenjiro tatiga pills implants coil na natural chindenjiro ento bwate endere kurukunga condom maitento bwate female condom condom yabaswati condom yabaswati neroro ngonye ngunde neritanya kwa nyarora condom yabaswati neroro bagutumia as family planning okay igo ichina chichi yabaswati ngoenda torese chiabasacha tumanye gocha naende toirane amo abasacha na abaswati mwanju murigerere family planning to kwanera ngangaki umusacha no mukungu bakubanga family yabo iyo bono igatokonyera so mu rweke nyamurero family planning twakwanira igoro y'abaswati twatebire eri natural no konki twatebire neroro yende y'implant kiriyo kubekera ugaiga twatebire ye coil na twatebire ye condom ngoira na tore turigeria abasacha barago nchiri kina barago babwate alafu tumakoranga ngakitogo kora erinde tunyare gukonyana ase familia kubange family tosuka omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwenso bwumugusi nigo bono ya nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet,
Kisumu, Migori, nichisemo chinde chinyinge. Nigo kotonyora, asite kode ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs. Scania TV yao, na boigo onchore irio yao, igo iko yenyore. Dizi TV, nigo turine kirenga, ekio korentera, emerubili emerunge, chinka kichonsi. Dizi TV, obwensu, vuomogusi. Dizi TV, obwansu, vuomogusi. Biamono mwancho murigeri asoko ira nerinde togendera na family planning imeyo moroberi gwo komenya okuya kebochenu naende ngo bata Dizi TV togotoka YouTube Dizi TV News. Dizi TV News nero YouTube channel yaito genda gari o subscribe Facebook tokoro naende kuna Dizi TV News ne website no tore kuna Dizi TV bogwanda twange family planning amangana y'abasubati twakolere bono tikatora ndanga abasachi chirichi abo ninda na daktari gaigana ya roboto ogotoga yanira amangana buya buna family planning yewena takokoro bono tikango turagenda torora abasacha wini nganga kibarabo family planning yabonereri ndo engera mona abasubati yebo family planning y'abasache abere nsini tu natural method bagutumia ne tote anga withdraw se kenyamorero tumaite unanda kebeka withdraw eso ke gusiye kine kenyamorero ke gusi we era the natural method is abasacha ntogwate method ye condom esa abasacha withdraw condom male condom area abasacha bakobeka mama kwengechi manyete wate aba female bantu bange mbana koreba maji condom ne abasacha alafu ntogwate method ya permanent eritote korokunga vasectomy mushipa na uri ugochio orusia machari abasacha bono gochio sieko bono no rusia machari torkorusi machari agochi gofata korosio mwana yaya echina choke sabasacha ni sato twatebire withdraw okorume ririgo musacha aisire goika orusia machari o withdraw orusime erinde tago sweso muswati eheba twatebire endene condom ne yende ne vasectomy ne kero musacha agoteneniwa aso kwenda operation omokiori ogutorwe ogwetia machi abasacha tari amacha yiga machi bronge batia macha ari spams nande vasectomy yo metenengia sana nela abantu banyobote montako bwanga kwenda kora vasectomy vasectomy ngakibono musacha akora vasectomy kwanza musacha omugusinanje aye ekwa moita ako bako bwange bakwenda bakorupio bosacha bwambo okora gasi bosacha moigure mubwate na inu chinchira chenyu cyo gukora family planning okorosi bunande kwa banomu ngeri ko guchenji nene we ngeri ko reduce nga bono to igu hamu yo ko engage na mo no musubati okorosi unande kwa banomu bado nabo gutigara ko boli kwa ringe ngeri ko chenji mangana mange no gochibasekera rugo stigma to konyerukege songo na kibatari gobera open gose batari gochia method na ande mbanya korra muntu jira chiko experience iga basacha mwigure chinjira cheno ni sato ne ya gatato nero atebire rengiya mwari gwanja manya kore kero mwaisa nikire konyora bana in fact kiara na umuntu arabasaba para tarakura konyora bana abrandi konyora batano mwikiri babere takunyara go kokora vasectomy ichi abasacha chinisa Exacto. Ni sato. Vasectomy. Condom. Na withdraw. Family planning to enda terero bono gaiga family planning to kwanera. Bono tigatoira ne maiga kego. Abasubati. Ebintu aro ebintu byabo bigabune kubekerwa implant. Iyo to gotenga omonto obeire preonori roborito. Accidentally. Mono abantu bakonya oborito accidentally abasubati mbali bagutumia chintetere inkige kuchikia ndagiteme kyabari abanjo barigere baitorero bamanye motebi implant chirias nabo chigo fail lakini 1% or 2% implant yo bikaya family planning te year 100% ngo fail chire around 2% or 1% because
Janet Ominto rero gwachire nyagitari wantebire naki ntagete family planning nkobore naki nere ikonyo gutumia nga yaya konye tindi gutumia kendo umwana mukobwate yate mbwate mwana nkikonyo utari gutumia family planning nga konye ntumugete kumira no musacha period ndi kwaroche ngana roche last week abantu bebanga family planning gukobekeru you must be 7 days before and 7 days after. Umayeko emanya gukora igasibia bona bora chenkubika rero family planning taribo kumbe within these 7 days family planning etaracha ka ukora gasi kwanyora kwabere murto kwanyona richinga kichao chiare kwaringe fata iri no mukungu kwanyora kwabere murto bona wente kubikero bona nche squeezing go taindo ndebwensi kubikera family planning ye especially ya 5 years 3 years manyanga family planning ye koira 7 days ya mahocha ka ukora gasi igotimuke weekend magose tumie kondo ngabo no muchando guchyo alafu eko ile yaronga ya accident yekurwera muntu nyorumwa eko ile effect ya meko ile wate neringa yu naboko omorto ko wate ko ile because na bere mari te gozuia ne bara mari buna twanye bekire buyanga ninaki omaito mubero yo orosiri na nyasaye ibinte bitokorosi ne byamwanya abantu bona bora nyoririere mari labda ekanyegere style gete oligena ritio mukungu na specimen yo musacha chikaomerana chikarosi omwana alafu iko yes it is not 100% nande obo ko ile obonne mono nkeringa umuntu nabakonyora ectopic pregnancy eria kobera ari cephalopian eria kobera ari cephalopian mukyo twara linga nali omwana muntu andorusi bona ebi yani nto kunyara korosi buna mwanya bantu ngegento totebekera 100% yaya ngebwato bobe bwae no buya bwae bono you outweigh obuya bwae boro bonge kububo kwa risk wa kore method ye iwe ko ile accident ne ringe yasu na ende umuntu narusi kukari morito yaya once kwa bere morito na boko endranero because they were affect mwana in any way kiagera umuntu nabakwa bangegento kena iraje kebeto mwana erisa baide umwana okonyora gosoka kirasi gete na boranyo no koboko kerororo ita oseke kereta segete nandi na inyoire Janet method nero tutakwanire yam nero yabasubate baito banchite sana ya every 3 months sindani iri bakwanda babetu ukonye twebire sindani iri bakwanda babetu kiromutinyi ne yune ere homono echire 3 months gosengera umuti 3 months after every 3 months pole okay tuate birengo ngwanda torabyare twa yinyorere gati bona ti koni ebono ngiga kwa rumuntu bono tiganda kwesinari richiringo chinaomiranya kitaka musubati konye ne chintetera gutumia agutumia mutinyo mugima taribo bijya pibu ne bwenerete umusachoye akanyore transfer totebe guchina kuru umusubati uri agatiga gutumia chikonini chiringa bono umusacha tachieti setindi yange na musacha umugaka umwaka iresi ncherande wose umustukeire nganachire uminyokanya gitari marogoba chemist kwanza ngachikonini chiri chiane oriwe chemist nero mwatari kunya kumboli ndi kwanywete rio mwerio ndi utanywete omwa nginochio omera inyore na otenga family planning o take 7 days ya mauchaka okoregas kona kwanyoro umuntu obere murito nandi konini nchiri 100% achiro chinchi bwate mechando yae ekogera obe murito koguchitumia lakini chikonini chirocho unless totumia buya inyore chikonini echi onye gokonyu every day saa 2 ya maambi kira ritu konabo to konyu saa 2 onyu saa 6 onyu saa 7 eyute konyarekana okonyora kwa beire murito igonye kobekerete nsambiri onya ne yabo tuko buna okobeka no ne ya la mukobeka kwa manyere nkyo kwanda obwetania mangana achire gusari kabisa okay ikentongere kiritwe by family planning method yemo nire konye tuebire yesindani bona anda ito kwanire na tukuchukora ibona bona family planning nero yanjire sana maete yanjire sana family planning eyu erio okobetu sindani kwabe metinye 3 nande koira na kwabe tu sindani metinye 3
igo koendelea nabo kunyetumia for a long time as you desire cha kwa minyoka uchinga kwenda kwa makie kale kabisa batigeti kabisa usekwe wa kandi kao gwakanacha nandi no metasi kiba banyanjite uko baba abagakambaro batagitonyora umwana musubati tatagete konyora mwana oneri ebisete tari kumanya kwabete tukustobetire kiagara na imbura na bako chako akune iga maze basacha squeeze bamaite ago chakore iga manya kumbe noera atora rusi usaka gotebio ndo rusi tochete korusi akira ndo kwani college bantu banza ko basecurity bonya ko kutwese ndani tabu mugako nesi ndani ko betu yana bura cyo twachi complication inkari kumbe nesi ndani iyo manya osoike so munya gitari otuburi no tumye to family planning gose esindani eriteraera ono mangana sarike mbiye wisaransanse mwagamba mwiwana obuya bwesindani mboro no bobe esindani eriere homono naho tenga naho desi to kwen encourage abantu batumie equil okobe ere nano homono family planning and yonse ere homono ne bwate effects chinyinge sana so mubiri wono gune sindani effect ya nene mono to bwete ne sindani even the government ngoturaire kunye face out ego kosi ento to korkanga infertility infertility nto akwanire tega iga infertility no mwana kitali okoro ku Dr. Oruru Orunyamira igo that's one of the effect ye yongo chire yakose especially secondary infertility especially into tokorokanga secondary infertility keri Janet kwa nyoru mwana mutangana kwa tumire sindani totebe 3 years wachire gotema konyoru yonde nande yasinyire okobe yesindani yeri igo mwancho muri yo musbati esindani bone side effect ene eri atari na bera uragera to masa gocha konyoru mwana nayo abantu abange bari school baiga babwate chikwere cyo chi testimony una batumire sindani after some time muntu tari konyora mwana ngonko ba encourage torina na kenye ko gutumi sindani kwa mwire ne sindani tumie sindani metinyi tutebesita ose umwaka mugima yene metinyi 9 kaererie tato ya maga actually nabo konye tumie umwaka mugima for 12 months kogo ikamwaka uri gokoera change kende gente nga utumia no implant tumia nonya chintetere erinde to chugotwara muchando yibo infertility ugo choka ni okunguli ko chubata shida nkorkoreta shida nene mono bono twarorirenga amario ga igato kubeka umubiri itoime basacha ta marabumba gwati mario bakubeka mebiri mina basubati mono ngo chere cha cost side effect na infertility na chi boroiro gwa pressure ntobwate fibroids amakongo aye yonsi ntobe toko ya kwanira una toko gendera no murobero ito wo komenya okuya kemocha ngo kora to gochika tebi ngo mwachu muriera urigere tiari tebi mwachu muriera in a nutshell igoro ya family planning okobanga family ya ombia onde taragukani ngatonyora mwana lakini keronyora tabana ukaba separate tebe 3 years 5 years nonyogo somio mwana eko baraisi ukoragire mwana eko baraisi malnutrition yese country ite kwendansi family planning terigos wiyonde tachi konyora mwana ni ile ukubangire family ya unabura nyori gwataite konyora bana batatu okobe yo gutakora family planning ogwate 5 geto ko encourage musubati musacha onye mubwate family monyomaine mwisaranzamo mwagamba mwakora family planning erinde mubango buguma bwa uchimoto abaisiki batanyomeri we encourage them so long as you are sexually active we encourage you to do family planning because no family planning eko konya Janet tochiko engage in unsafe abortion eri kwanyoro mwana utatagiti wachiko mnyoka sigite kwa rusi ubobe ubasiri buguma bwa and abortion is not a method of family planning abortion no wait kabisa Wanongo encourage kero muntu nga let us embrace family planning negento kego tokonya isoboguma bwaito topic ne tambe na ndene ngansu ne chinza chaelire na kitoko chigokora lakini ntogenda okwanira igoro ya family planning asemero bilio inde gocha kero tokwanira ti condition echinde na muntu goikana ndi twaranye kunera ime bunandire ororo musani onarega bubwate mekiri kwa kanga kwa varicose veins
nanyo tokontonyere akane tukuni tatumia family plan ebintu bune ebintu tokwanera obokongo bwa varicose veins tumanye nga asiki bagochi batebera gutokoreke naike nande nimaita abaligeri baitu mbagwata maswali amange sana ibintu mbiro tukoroga meats kerio ko unge ko ile yachete gasira igakoraki toira nande tobikwanire bono gaki yamono wini nabagotebia omwancho murigerio nabaraganie namba yo yesimi erinde gokwanera gochime gura family plan na gochomo kora family plan bae namba yesimi na batebia soto ntara ina ne namba yesimi ngotoka Western Resort Suneka esoke banyagitari ngotoka Amani Clinic Suneka akini nandi ngotoka andi Western Resort Suneka eso murakore meyega muragere motengero muziki urumba namba ya nesi miere 0704 126 111 0704 126 111 mbia muno yamono wini mwancho murige na raito bwata seri tukoria rero una gotambe nkubatebia yanje bwanjo YouTube DZTV News Facebook DZTV News sigonkoro kwa Janet Nyamamu mpaka chinga kichinde naende kwa heri. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi erio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano